mengucapkan Kami dari wilayah 1 dan kami ada 40 orang anggota. Kami dari wilayah 2 seramai 40 orang. Wilayah 3 ataupun Region 3 seramai 136 orang. Hai semua, kami dari wilayah 4. Kami dari wilayah 5 seramai 72 orang. Kami dari wilayah 6 seramai 200 lebih jumlah peserta. Kami dari wilayah 7 seramai 43 orang. Kami dari wilayah 8, jumlah ahli kami seramai 132 orang. Kami dari wilayah 9 mempunyai ahli berdaftar seramai 246 orang. Kami dari wilayah 10 seramai 54 dan Pathfinder 33 orang. Kami dari Region 11 seramai 22 orang. Kami dari Region 12 seramai 60 orang. Kami dari wilayah 13 seramai 38 orang. Kami daripada wilayah 14, kami seramai 14 orang. Hari ini, 17 September tahun 2022, merupakan Hari
I will be a servant of God. I will be a servant of God. And a friend to men. And a friend to men. The Pathfinder law is for me to. The Pathfinder law is for me to. Keep the morning watch. Keep the morning watch. Do my honest part. Do my honest part. Care for my body. Care for my body. Keep a level eye. Keep a level eye. Be courteous and obedient. Be courteous and obedient. Walk softly in the sanctuary. Walk softly in the sanctuary. Keep a song in my heart. Keep a song in my heart. Go on God's errand. Go on God's errand. Happy Pathfinder's Day. Dari kumpulan 3 peserta camping Pathfinder daerah Malangang. Saya Eli Kalista dari kumpulan 3 berasal dari gereja PMC. Hai, saya Sezron dari kumpulan 3 berasal dari gereja Malangang Baru. Lagu yang akan kami sampaikan bertajuk Sisyphus. Intro. Kami dari daerah Malangang. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus menyatukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandingan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam kasih Tuhan. Kau sahabatku dan kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Semua kau sahabatku dan kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Semua tiada yang dapat memisahkan kita. Happy Pathfinder's Day! Selamat hari Sabat kepada kita semua. Nama saya Brooklyn, saya berasal dari Gereja Malangang Baru. Dan tajuk cerita misi kita pada Sabat ini ialah berharap pada Tuhan saja. Cerita ini mengisahkan tentang Marcelo yang berasal dari Brazil. Segala-galanya kelihatan sempurna dan terkawal selepas Marcelo memberikan hatinya kepada Yesus di Brazil. Tetapi kemudian pasukan pengurusan baharu mengambil alih kekuasaan syarikat tekstil tempat dia bekerja, dan perubahan yang mereka lakukan menyebabkan pekerjaannya berisiko.
Pengurus baru mengurangkan bilangan jam pekerja, bekerja sepanjang minggu dan untuk mengimbanginya, memperkenalkan hari kerja tambahan yaitu pada hari Sabtu, hari Sabat. Marcelo tidak berniat untuk bekerja pada hari Sabat. Dia dengan setia memelihara Sabat setiap minggu sejak dia dan istrinya Claudia telah menyertai gereja Seventh-day Adventist 3 tahun sebelumnya. Marcelo coba berunding dengan pihak pengurusan tetapi tidak berjaya. Semua pekerja diminta menandatangani kontrak bersetuju dengan waktu kerja baru. Marcelo adalah satu-satunya orang yang menolak. Ketakutan menyelubungi Marcelo ketika dia memikirkan masa depan yang tidak menentu. Adakah dia akan dipecat? Apakah yang akan berlaku seterusnya? Tetapi kemudian dia memutuskan untuk menyerahkan segala-galanya kepada Tuhan. Dia akan membiarkan Tuhan berperang untuknya. Kedamaian memenuhi hatinya ketika dia membuat keputusan. Dia berasa yakin bahwa Tuhan tidak akan meninggalkannya. Api penderitaan semakin membara apabila syarikat itu melaksanakan rutin kerja baru. Pada minggu pertama, Marcelo mengikuti jadwal kerja yang sama seperti yang lain. Tetapi pada hari Sabtu, dia pergi ke gereja manakala rakan sekerjanya menghabiskan hari Sabtu pertama mereka di tempat kerja. Apabila dia kembali bekerja pada hari Isnin, dia terkejut bahwa dia masih mempunyai pekerjaan. Hari-hari berlalu, dia terfikir apa yang akan berlaku seterusnya. Pada hari gaji, dia mendapat tahu bahwa gajinya telah dipotong. Marcelo tidak tahu bagaimana dia dan istrinya akan bertahan. Perkara yang merumitkan lagi, istrinya pula baru-baru ini hamil. Syarikat itu bukan lagi tempat yang menyenangkan untuk bekerja. Rakan sekerja mengejek Marcelo. Kau gila, kata seorang. Kau malas, kata yang lain. Marcelo tidak akan pernah melupakan hari ketika seorang rakan sekerja berkata, saya ingin melihat apa yang Tuhan Anda akan lakukan untuk Anda. Marcelo memperbaharui keputusannya untuk menyerahkan segala-galanya kepada Tuhan. Bulan demi bulan, dia dan istrinya hidup dengan iman dan bantuan kecemasan daripada para anggota gereja dan saudara mara. Sementara krisis berlarutan, dia tidak berputus asa dengan keputusannya. Dia akan tetap setia kepada Tuhan, tidak kira kosnya. Selepas beberapa ketika, rakan sekerja Marcelo berhenti mengejeknya kerana mereka melihat kesetiaannya kepada Tuhan dan ketekunannya bekerja. Mereka juga mula menyokongnya. Pada suatu hari, mereka menandatangani petition kepada pengurus meminta Marcelo menerima cuti hari Sabat dan gaji penuhnya. Petition ini tidak dijawab. 2 tahun berlalu, Tuhan tidak meninggalkan Marcelo dan keluarganya. Marcelo melihat penggenapan kata-kata pemazmur yang berbunyi, dahulu aku muda, sekarang telah menjadi tua, tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan atau anak cucunya minta roti. Ayat ini terdapat di dalam Mazmur 37 ayat 25. Tuhan menghormati Marcelo kerana menghormati dia. Suatu hari, Marcelo menerima surat yang tidak dijangka daripada pengurus. Mereka mengakui bahawa mereka telah melayannya secara tidak adil dan berjanji untuk mengembalikan gajinya dan menghormati haknya untuk beribadat pada hari Sabat. Marcelo dan istrinya sangat teruja. Tuhan telah menjawab doa mereka. Marcelo terus bekerja di syarikat itu selama 14 tahun lagi. Dia berkata, saya boleh mengesahkan bahwa ianya berbaloi untuk melayani Tuhan. Saya percaya bahwa melalui rahmat Tuhan, saya telah dapat meninggalkan kesan pada syarikat. Ramai rakan sekerja belajar tentang Tuhan dan kesetiaannya melalui pengalaman saya. Mereka melihat apa yang Tuhan saya dapat lakukan. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 Kotel ini akan membantu membuka gereja baru di kampung halaman Marcelo di Mauá, Brazil. Terima kasih kerana merancang untuk memberikan persembahan dengan murah hati. Itu saja berita misi kita pada Sabat ini. Sekian.
Terima kasih kepada Cik Brooklyn dengan berita mission yang sudah kita nikmati sebentar tadi. Nah, sekarang ini mari kita menyaksikan sebuah lakonan yang berkaitan dengan semangat Pathfinder sempena dengan Hari Pathfinder. Daniel, hari ini kita ada misi besar, Daniel. Misi apa tuh, Dadi? Kau nampak kata bukit tuh, Daniel? Yang bukit tinggi di sana tuh. Orang bilang itu bukit ada hantu tuh, Dadi. Ya, Daniel. Dari dulu lagi, Dadi sudah dengar itu bukit. Orang bilang ada hantu. Jadi, apa kita buat pergi situ? Sebelum kita punya Sabah Pathfinder Kempori, Daniel, Dadi mau ini bendera Pathfinder, kita mau kasih kibar di atas bukit itu, Daniel. Tapi, Dadi, Kita mesti kasih kibar juga ini bendera di atas bukit itu, Daniel. Daniel, tiada yang boleh kasih henti kita punya perjuangan sebagai Pathfinder, Daniel. Sebab itu, Daniel, jadi sama Mami, kasih nama kau Daniel. Sebab kau biar kuat macam Nabi Daniel, seperti nama kamu, Daniel. Jangan mengalah, Daniel. Semua cabaran kamu sebagai Pathfinder mesti atasi itu. Buat yang terbaik. Bagus, kamu sudah menyahut seruan. Kamu akan pergi dengan Dadi untuk pergi ke bukit itu. Dadi, kalau Dadi bilang kita pergi, saya akan ikut Dadi. Bagus, Daniel. Sekarang, mari kita jalan. Kita mesti sampai di bukit itu hari ini, Daniel. Dadi! Dadi! Aduh. Dadi, aduh, macam mana nih? Dadi, bangun. Dadi! Aduh. Dadi. Dadi, oke juga kah? Jadi oke juga, Daniel. Kan cuma kaki Dadi mungkin ada terselit sedikit. Tadi dia sangka Dadi boleh jatuh di atas bukit sana. Kita akan ikut jalan ini, Daniel. Lepas jalan ini, kita akan jumpa sungai. Daniel. Sampai di sungai, Daniel. Lepas sungai ini, Daniel, kita akan naik bukit sampai ke puncak bukit.
Jadi, Daniel. Daniel. Jadi jadi tidak boleh jalan sudah Daniel. Jadi tidak boleh jalan sudah Daniel. jadi mau pergi orang kampung lah. Tak perlu Daniel. Tak perlu. Hujan sudah turun Daniel. Kau mesti teruskan perjalanan ini Daniel. Jadi tidak boleh sudah Daniel. Tapi jadi so cedera. Daniel. Daniel. Bendera ini Daniel. Kau mesti kibarkan di atas bukit sana Daniel. Daniel. Ambil bendera ini Daniel. Jangkau dunia Daniel. Tugas orang muda. Giliran kamu. Daniel, ambil tugas ini. You will go. Baik, Dede. Saya akan pergi ke bukit itu. Bagus Daniel. Jalanlah sebelum hari gelap. Jadi, sebelum berjalan, saya mau sembahyang di Semadang. Boleh Daniel. Jangan menoleh Daniel. Kamu pandai strong. Kamu pergi Daniel. Come on Daniel. Ya, aku semakin hampir. Silakan Pastor Yusuf untuk menggunting ribbon batik yang berada di depan untuk gimmick pelajaran hari Pathfinder sedunia. Amin. Untuk acara hari Pathfinder sedunia, bolehlah pengarah-pengarah klub untuk merancang aktiviti di peringkat gereja lokal. Untuk gimmick hari ini
adalah pelancaran untuk di peringkat wilayah 7. Jadi semua daerah, tempat-tempat daerah khususnya gereja-gereja lokal selepas ini bolehlah merancang aktiviti yang sesuai untuk kelas masing-masing. Amin. Shalom dan selamat hari Sabat. Edisi khas sempena dengan Hari Pathfinder sedunia. Saya bersama dengan seorang insan yang cukup saya kagumi sebagai seorang Pathfinder. Sebelum kita pergi kepada pertanyaan-pertanyaan kepada tetamu yang saya sudah undang khas untuk program hari ini sempena dengan Pathfinder, Hari Pathfinder sedunia. Kita mahu terlebih dahulu berkenalan. Siapakah hamba Tuhan yang ada di sebelah saya pada saat ini yang akan berkongsikan kepada kita tentang pengalaman beliau sebagai seorang Pathfinder. Saya panggil Uncle, boleh? Ataupun panggil Master Guide pun boleh. Baik. Boleh saya tahu siapa nama Uncle? Nama saya Justin Tinggi. Justin Tinggi. Master Guide Justin Tinggi. Dan sekarang kita mungkin coba mengagak berapa umur Master Guide Justin. Ataupun saya mungkin boleh bahasakan dia sebagai Uncle Justin. Uncle, berapa umur sekarang? Umur saya sekarang 80 tahun sudah. Saya ingin bertanya kepada Uncle. Uncle memang lahir sebagai Adventist? Tidak. Pada mulanya saya bukan Adventist. Saya lahir di kafir yang langsung tidak agama. Bagaimana boleh Uncle menerima Yesus itu di dalam kehidupan kerohanian Uncle Justin? Ya, saya terima pada mulanya saya bersekolah di ISRE di Melangan Lama pada tahun 1959. 59. Ya, 59. Jadi dari itu saya masuk dalam tahun 3 ataupun lebih dahulu yang dikenal darjah 3 pada zaman dulu itu. Pada ketika itu, lepas itu guru kami, cikgu kami itu mendiang Pastor Lau Gindo. Ya. Jadi dia mengadakan banyak aktiviti dengan belia, termasuk Pathfinder dan yang dipanggilkan pada masa itu dulu KOM. Jadi dari itu saya masuk sana, saya belajar bersama kawan-kawan. Dari situlah yang saya menerima Yesus melalui dengan kawan-kawan ataupun sahabat-sahabat yang lain. Boleh saya tahu bila Uncle Master Guide Justin dibaptiskan pada umur berapa? Dibaptis lebih kurang ada 15 tahun kah ataupun 14 tahun tu. Terima kasih Uncle. Bagaimana dengan penerimaan ibu bapa Uncle apabila menerima Yesus di dalam baptisan? Adakah mereka menentang ataupun bagaimana? Sebenarnya pada mulanya bila mereka dengar yang saya menganuti agama SDA, mereka sangat marah. Bahasa dengan abang saya dan saudara-saudara saya ataupun rakan-rakan saya di kampung, mereka menentang dan mereka memarahi saya dengan sekar-sekarnya. Tapi disebabkan saya terpengaruh sahabat-sahabat dan terutama sekali dengan puji-pujian dan pelajaran yang bahasa dalam Alkitab. Di situ saya terima, walaupun mereka marah, tapi saya tidak peduli. Saya terima Yesus sebagai juru selamat saya. Kenapa Uncle merasa jatuh cinta lah Uncle kan? Jatuh cinta dengan ini Pathfinder, pertemuan orang muda Advent ini. Saya amat sekali terharu sekali kepada kawan-kawan saya. Ada seorang yang guru yang dari
Sarawak, Ya. nama dia Nancy, Nancy. dan Nancy Sebadugil. Dialah yang mengajar kami sebagai drilling Pathfinder dan aktiviti yang lain, dan dari situlah yang saya belajar dengan bersama dengan kawan-kawan, dan sejak dalam tahun 1962 malah 60 dan 61 sampai 62, dan lepas itu saya menerima dengan kawan-kawan saya untuk memaksa saya untuk menganut agama Adventist melalui dengan puji-pujian dan juga aktiviti Pathfinder. Jadi saya berhutang budi kepada kawan-kawan saya karena dia mengajak saya untuk menerima Yesus. Bergabung dalam Pathfinder. Ya, bergabung dengan Pathfinder dan puji-pujian, lagu puji-pujian, lalu dengan menuan dengan puji-pujian petang Sabat. Kami belajar puji-pujian. Bila menyandang Master Guide? Saya menendang Master Guide pada tahun 1972. Saya waktu itu belum lahir lagi. Suatu tempoh masa yang lama, Master Guide Justin ataupun Uncle Justin sudah menyandang sebagai Master Guide. Waktu itu di mana memimpin, Uncle? Saya terima Master Guide sana gereja SD Melang Lama. Guru kami ialah Cikgu Jubilee Lai yang sudah meninggal sekarang. Apa pesanan Uncle kepada orang-orang muda sekarang ini supaya diorang juga aktif dalam Pathfinder? Saya menyuruh kepada beliau Wanis di seluruh Sabah sebagai Adventist, marilah kita bekerja sama meneruskan aktiviti Pathfinder, karena dalam aktiviti Pathfinder adalah bermaksud lebih bahagia dan lebih banyak kita pelajari. Kita belajar ikat-ikatan dan first aid dan pertolongan cemas dan sebagainya. Banyak aktiviti yang kita sudah pelajari. Jadi kepada beliau-beliau di seluruh Sabah, mari kita terus aktif untuk mempelajari melalui dengan Pathfinder dan juga terus Master Guide seterusnya. Terima kasih kepada Master Guide Justin yang sudah memberi kita amanat penting sempena dengan Hari Pathfinder sedunia pada 17 September ini. Dan luar biasa, saya berjumpa dengan seorang hamba Tuhan, Master Guide Justin, tanpa dirancang. Dan saya mengambil peluang ini untuk menemubual beliau tentang bagaimana perjalanan beliau mengenal Yesus, menjadi Pathfinder yang setia, menjadi Master Guide yang aktif, dan terus memimpin kepimpinan beliau di gereja Malangang Lama. Masih lagi memimpin di gereja kita. Pada setakat ini banyak sudah beliau yang muda-muda untuk memimpin di Master Guide di gereja kami di Melang Lama. Pada tugas saya pada sekarang ini, tugas saya adalah penyelaras ambassador di wilayah 8. Ya, jadi itu jelas. Tapi itu kepada beliau-beliau yang lain, mari kita bersatu hati untuk terus bekerja sama melalui dengan Pathfinder, karena Pathfinder adalah bukan saja di Sabah tetapi di seluruh dunia. Ya, jadi itulah ketinggalan kita sebagai Adventist, kita mengenal dan kita boleh banyak mempelajari yang kita dapat pelajari dalam melalui dengan kegiatan Pathfinder. Amin, puji Tuhan. Saudara dan saudari,
Mungkin ada di luar sana orang-orang muda yang menanti panggilan kita untuk bergabung di dalam pertemuan persatuan orang-orang muda ini. Saya percaya, seperti saya, jika saya tidak dipanggil, dijemput untuk datang ke pertemuan Pathfinder, mungkin saya belum menerima Yesus, ataupun saya menerima Yesus pada suatu masa yang lebih lama. Namun di usia saya, pada umur 12 tahun, saya pergi ke gereja karena Pathfinder. Dan ini adalah ikon Pathfinder, pemimpin kita, Uncle Justin, Master Guide Justin. Sekarang ini beliau di umur 80, masih bergabung di dalam acara perkemahan Pathfinder di daerah di mana beliau berada. Luar biasa bukan? Puji Tuhan. Dan saya bergembira bertemu dengan Master Guide Justin. Ada satu yang saya ingin tanya, Master Guide. Selama menjadi Master Guide, pemimpin Pathfinder, di mana tempat-tempat yang Master Guide pernah lawati hanya kerana memenuhi aktiviti Pathfinder ataupun Master Guide ini? Sebenarnya banyak luar negara yang sudah pergi, yaitu di Thailand, Indonesia, Filipina, Taiwan, di Cambodia, Jerusalem, Israel, Macau. Ya. Saudara, bila Master Guide Justin menyebut tempat-tempat yang dia sudah kunjungi kerana dia adalah seorang pemimpin Tuhan, Master Guide, pemimpin utama, saya merasa begitu kerdil duduk di sebelah dengan Uncle Justin, Master Guide Justin. Luar biasa. Saya mungkin tidak akan boleh berada di label Master Guide Justin pada masa saya berumur 80 tahun. Namun, kita mungkin boleh sama-sama seperti Master Guide Justin, yaitu tetap setia kepada Yesus. Terima kasih kepada Master Guide Justin kerana sudi bersama dengan santai bicara pada Sabat ini untuk perkongsian sempena dengan Hari Pathfinder sedunia. Uncle, satu ucapan untuk semua yang menonton, ucapan sempena Hari Pathfinder sedunia. Sempena untuk Pathfinder sedunia, yaitu mulai pada hari esok di setiap gereja di Sabah maupun di luar negara, Pathfinder sedunia, marilah kita jalankan aktiviti kita. Amin. Memakai uniform, full uniform, maupun Pathfinder maupun Master Guide, supaya kita boleh lihat di luar negara, di luar negeri yang di mana saja, supaya mereka boleh melihat aktiviti Pathfinder di gereja kita dan maupun di gereja di Sabah maupun di seluruh negara. Jadi marilah kita bersatu untuk menjalankan aktiviti Pathfinder. Teruskan sampai bila-bila masa. Amin. Jadi itu adalah ucapan Master Guide Justin kepada kita semua. Semoga Tuhan selalu menyertai Uncle Justin di dalam pelayanan, diberikan kesehatan, terus kuat di dalam pelayanan, karena Uncle Justin, Master Guide Justin adalah idola kita sebagai pemimpin-pemimpin muda
yang melihat kepada bagaimana pengalaman kamus pengalaman Master Gay Justin yang sangat luar biasa. Puji Tuhan, jadi kita akhiri pertemuan santai bicara sempena Hari Pathfinder ini dengan menjemput Master Gay Justin untuk memimpin di dalam doa. Kita bersatu dalam doa. Maha besar Allah Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga. Pada petang ini, kami mengucapkan banyak terima kasih atas penjagaan pada setiap kami. Berkati semua tugasan kami selama 6 hari. Dan berikanlah kami kekuatan, kesehatan badan, kekuatan rohani. Kami dapat bersatu untuk memuji-Mu, karena Engkaulah Allah kami. Engkaulah yang kami puji dan perlindungan kami setiap hari. Terima kasih karena Bapa menyertai kami dan berkati juga semua aktiviti Pathfinder sebagai persediaan untuk hari esok. Berikanlah kami kerjasama dan kerendahan hati agar kami melayani pelayanan pekerjaan-Mu dalam gereja ataupun di mana saja berada. Terima kasih Bapa karena Engkau mengampuni segala kesalahan yang kami telah lakukan. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Apa kabar semua? Bersama Yesus, dahsyat, luar biasa. Yes, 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 baca. Kalau kamu disuruh mintolok. Kalau fisikal kamu diuji, jangan kata tidak dapat. Come and fly away with me. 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 Come and fly away. Selalu biru, tetap
station game. Setiap station akan ada satu kumpulan dari 10 station semuanya, dan setiap station akan melaksanakan aktiviti yang berbeza. Ada yang santai, ada yang masak. Jadi memang semua enjoy lah. Kami adalah last day of our camping, motivational camp, and as you can see, all of us are getting ready for our hiking, and we are going to face a lot of obstacles, such as crossing the river by bringing a rock, a big rock, I guess, and then there's a lot more, but I am so nervous until I can't say some of it. And also, as you can see, all of us over here, see, all of them are so nervous, and at the same time really happy at the same time. This is Region 7, and our motto for Region 7 is Never Gusta. Till we meet again, see you. Oke, saya tahu Cikgu Doni sudah bagi kamu arahan, tetap
you, Jesus, in my heart. Nenek sudah tua, giginya tinggal 2. Hai semuanya, kami baru melintasi beberapa halangan, seperti kami kena merangkak seperti baby, dan kami sudah rock climbing tapi di hutan betul-betul. This is the first time saya buat, dan sekarang ini kami baru sampai di sungai, dan ini belum lagi penghabisannya, belum lagi habis. Saya ingat habis sudah, tapi belum lagi. Sama apa yang paling best adalah teamwork, di mana semua kami dapat bersama-sama untuk melakukan dan menghadapi cabaran itu. That's all for me. See you again. Jangan buang masa, turun. Jangan benar. Manusia. Mandi. Apa kabar petang ini? Saja ke motivasi kampung kita Pol 2018. Shalom, sahabat-sahabat semua di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Saya percaya melalui crossroad ujian bersama pada petang ini kamu telah mendapat spiritual booster. Kamu telah disuntik dengan semangat ujian, bukan untuk diri kita saja, tetapi untuk kemuliaan nama Tuhan di sorga. Dan kita teruskan aktiviti seperti ini pada masa-masa akan datang. Saya terpikir untuk masa yang akan datang ini, wilayah 7 akan mengadakan music camp, dan saya percaya melalui program seumpama ini boleh mengumpul semua para belia dan juga orang-orang dewasa, hanya memuji Tuhan di satu camp yang besar, mungkin 3 hari 2 malam, dan di sanalah talenta itu kita akan perkembangkan. Tidak puas saya hari ini karena saya sedikit lambat ya hari ini, karena ada juga program di Kondis, perkemahan Pathfinder, dan juga hari ini di Mangkalado, all the way coming back, dan ada penat sedikit daripada hari Kamis lagi ada berita dalam keluarga juga yang tidak begitu baik, dan rehat itu kurang sedikit. Begitulah yang terjadi, sehingga pada hari ini kita masih boleh bersama-sama, biarpun ada saja kesibukan masing-masing. Pathfinder, change the world. Bagaimana kita boleh mengubah dunia? Sedangkan saudara-saudari, dunia telah mengubah kita 2 tahun kebelakangan ini. Penyakit telah mengubah manusia di bumi ini. Keadaan sosial dunia ini telah mengubah kita, tetapi kita Pathfinder telah diberikan satu amanat yang penting, yaitu mengubah dunia. Bagaimana? Bolehkah kita mengubah dunia, saudara-saudara? Pada waktu kita mendengar puji-pujian sebentar tadi, saya percaya ada di kalangan Anda seperti saya, bulu roma itu berdiri.
karena kuasa Roh Kudus telah menyentuh hati kita, rohani kita, sehingga kita lupa seketika dunia yang sedang mencabar kita. Bayangkan semangat yang ada pada hari ini terjadi pada hari esok, terjadi pada hari yang seterusnya, sehinggalah kedatangan Yesus kedua kali. Pengaruh yang baik itu boleh mengubah dunia secara perlahan-lahan. Begitulah bagaimana virus itu berjangkit dari satu ke satu tempat, sehingga seluruh dunia telah terpengaruh. Bagaimana pula kalau semangat kita saling mendorong satu dengan yang lain akan berjangkit setiap orang muda di wilayah 7. Saya percaya tidak lama kita boleh mengubah orang-orang muda di Sabang Mission. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, ada satu cerita mengenai dengan seorang anak yang kecil yang bernama Ben. Bukan Pastor Ben ya. Ben ini mempunyai adik yang kecil, sementara Ben ini juga masih dalam pertumbuhan secara fisikal, bertumbuh secara fisikal. Dia lebih kurang dalam umur 6 atau 7 tahun. Ben. Ibunya satu hari meminta tolong kepada Ben untuk menjaga adiknya yang masih kecil. Terima kasih Mas Tegai Dalton. Ibu ini katakan, saya mau pergi ke pasar untuk membeli makanan kita. Mereka ini hanya 3 orang saja. Bapak Ben ini sudah tidak ada. Ibu ini meminta kepada Ben supaya menjaga adiknya yang masih kecil, sementara ibunya ini mau pergi membeli makanan di pasar. Nah, sementara Ben menjaga adiknya yang kecil, dia tidak punya kemahiran bagaimana untuk memberhentikan bayi ini kalau dia menangis. Dia tidak ada kemahiran untuk membuat susu kalau anak ini sempat menangis. Tetapi Ben ini, dia hanya mampu untuk memperhatikan. Dan sementara dia memperhatikan adiknya yang sedang tidur itu, timbul dalam ide dia, dalam pikiran dia untuk why not saya tidak melukis suasana adiknya yang sedang terbaring itu. Lalu Ben ini mengambil dakwah dan dia mulai melukis gambar adiknya. Di saat dia hampir menyelesaikan gambar ini, lukisan ini, tiba-tiba dia terdengar suara ibunya dari jauh, hampir mau datang. Dan Ben berusaha untuk melukisnya sehingga selesai, tetapi malangnya di lukisannya yang terakhir itu, dakwah itu tertumpah. Dakwah itu tertumpah.
tertumpah di atas meja yang berlapiskan lapis yang sangat disayangi, sangat berharga bagi ibunya. Ben akan tahu kalau hal ini diketahui oleh ibunya, dia pasti akan dirotan. Lalu pada waktu ibunya datang, Ben lari pergi ke sudut rumah. Dia cuma untuk bersenyum. Dia tinggalkan tumpahan ink itu di atas meja bersama dengan gambar atau lukisan. Pada waktu ibunya masuk, dia mencari Ben. Ben, oh Ben, kamu di mana? Kurang begitulah jawabannya Ben. Tapi mau yang suara yang takut sedikit. Ben, Ben bersedia untuk dirotan. Tetapi saudara-saudari, apa yang terjadi? Instead of dia dirotan, ibu melihat lukisan di atas meja itu, dan dia sedih karena dia melihat lapis meja kesayangannya itu sudah rosak. Tapi dia melihat ini, ibu ini sangat teruja sekali, sehingga kan dia datang kepada Ben. Dia mencium tidak suatu suasana yang sangat berharga. Beberapa tahun kemudian, daripada ciuman ibu ini, semangat Ben untuk menjadi pelukis semakin bertumbuh. Akhirnya dia telah dipanggil menjadi pelukis England nomor 1, Benjamin West. Dialah pelukis yang terkenal. Lalu wartawan itu datang kepada dia, bertanya, apakah rahasia Benjamin West menjadi pelukis yang terhandal? Kamu tahu apa jawaban Ben? Ini jawabannya. Hanya dengan ciuman ibu bidadari membuatkan dia berjaya menjadi pelukis yang terkenal. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, bagaimana kita mengubah dunia? Salah satu cara bagaimana kita boleh mengubah dunia, yaitu anak-anak muda, diri kita, ialah encourage, mendorong sesama kita. Keep encouraging atau converting one another and building one another up just as you are in heaven. Saling membangun satu dengan yang lain, karena begitulah tabiat yang sepatutnya yang ada di dalam diri kita, sehingga setiap kita boleh ada tabiat ini, baru kita boleh mengubah. Dan yang terakhir, saudara-saudari, correction does much. Mungkin kalaulah Ben ini dirotan oleh ibunya, pada waktu dia melakukan kesilapan, mungkin dia tidak menjadi pelukis yang terkenal. Tetapi encouragement does more. Dorongan itu lebih baik daripada memperbetulkan. Kebiasaan kita kalau ada kesilapan, kita terus komplain, kita terus kasih enteng ya. Enggak
Kalian doa sama dia doa konten PKW ya. Bagaimana perasaan diri kita atau anak muda ini? Kita sudah buat yang terbaik, tetapi orang masih komplain, masih boleh diperbaiki. Tetapi memberi dorongan itu lebih besar impact-nya daripada memperbetulkan. Seruan saya, ajakan saya kepada kita semua orang muda, orang dewasa pada hari ini, mari kita encourage, mari kita dorong orang-orang muda kita, orang-orang dewasa, supaya mereka tetap bertahan di dalam iman kepada Yesus Kristus. Sehingga hal itu terjadi, barulah kita boleh mengubah dunia. Tuhan berkati dan selamat mengharungi minggu yang baru. Semoga renungan yang simple ini, dimanapun kita berada, start with encouragement kepada sesiapa yang kita jumpa selepas ini. Kita boleh katakan, kita boleh lakukan bersama-sama. Biarpun barangkali pencapaian di gereja kita begini saja, tetapi kita katakan Tuhan pasti bersama dengan kita. Mari kita lakukan bersama-sama. Begitulah yang perlu kita lakukan sebagai umat-umat Tuhan. Tuhan berkati. Selamat menempuh minggu yang baru. Amin. Amin. Happy Pathfinders Day. Happy World Pathfinder Day 2022. Change the world, we will go. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. With the beat of people crying. My answer is, I will go. I want to share the message of love. I want to share the blessed hope. But if I get discouraged, I go to Jesus now, because I am decided I will go. Sampai kita jumpa lagi Sabat depan, Sabat yang ke-13. Pemasi Media menjangkau dunia. Shalom Alaikum. Happy Sabat. Bye-bye.